uvuselela athi nakomisi awuzuseletha ngokwephuleyina waletha umntwana walela ngomwana ikithume yabona manje pension.
Ke rata go tla dira tirelo e. Sulungselana isitshalo. Re lokisha tshedile mo. Ake siqhubekela. A re tla letsa ba yo. Ngifuna ukulalela moya wami. Ina go go tla la uthetha moya wa. Senze practical le. Ye ke practical. Mina ngiyazwisisa. Na ke a kushisha. Ukuqhubekela. Go mafana ma letsathi. Kunikela sivekela. Kuni yathi bekela ke. Kunikela nale iveke. Kuni yathi bekela. Nayisolo. Imabani. Nayisolo. Imaloba. Patuka manje. Ema haya no. Anekufuna ukuthi Nkosi. Awukwela umuthi. Yini sazohluka? Yini sesitomkhahlukana. Asikatelelo lelo. Asikhatelo ye. Okuqhubekela. Ema bafana ma letsathi. Fanele abazali bami bazi. Bazoyibaleka bathatha batsini. You cannot expect your child to that support. O ka se ke wa expect ngwana a gore a go support. Wena ungazami support. Wena zange wa mo support. It's impossible. Impossible le. Kanjalo sibazali. Iyela ke batsa. Kanjalo sibona nabakwethu. Akini be tla parish. Ikali zitsha zizela. Re go pela diyela tla go fela. Banjalo sekize mina. Kutse ba e izeten. Bafundisi bethu Baruti ba lena. sine challenge Sina le challenge. ukuthi lo muzo ngaka. Gore motho o mokaga. Kwabena abazali nabo bangaka. Ke ba bantshi ba yena. Youth Youth. banesebenza. Ba ba bereka. Kunezo badelela. O ngwa dilo mo peleng. Lithi Lebe. asihlanganeni. Ari hlakane. Sibuthane. Re bothane. Sitshale. Re yalo. Senze inzuzo. Re dire bopuso. Lenzuzo esiyenza Bopuso o dira. ingaba ngelethu. Taba ke ya rena. Kodwa ibe inzuzo Ena ya bopuso. yokunikela Ka go niela. ukuthi hamba vangeli. Setela ya kahle. Abampofu Batho ba tlhoka. bayenze lokho. Ba dire seo. Yazi wena Enda wena. o-investileyo Wena o investile. ngeke usathoka. Ka se go sa tlhoka. Lento swali robheka abazalwane. That's why motho a beka. Uyakutshela ukuthi ngiyanqaba ivekele. Wa buta na batho ba bekele. Ubeka ukuthi O na o ithuisa. athethi izinto zimntantele zithi After thuisile mtatele. benzibazalwane. Nango wena. Nakithi Nango. kuna-5 years ubeleka. Una le 5 years wele. Wawuthi mina ke ngikhone. Aku wena ke dithume. Ngiyakholwa manje. Ya dumela ya. Mina ke ngithole ubeleko. Ni balisha mbele ko bele. Bazongibona. Akumbona. Thathiwe. Utachi. Una 4 months. Una le 4 months. Bayabuza noma iyabuza. Au buta ora ko uthisha. Nawe uyakolithembisa. Uyilethe biso. Udizana naye. Awu baba. Ngizabadela ikolo ngasenzana. Kitapata le ko tshebile. Sona 10 years. Sona le 10 years. Eish, Eish. ikolo yini. Ei boro yena. Ngaphelelwa yini abazalwane? Awona le bele tshebile. Kulo khona khona. Motho o bona nthatha. Kunenkolo eziningi. Una le dikolo tse dintsi. Ekuzukuhlumba phela Elo kwa bohlokwa tsa aliye. Kuno phela nile abazalwane. O tla tsa aliye. Phela kukhazela. O tshwanetse go tswelela go. Ukuthi ngibona Go mafara ma letšatši. ubuswa ngumoya O bušwa ke moya. noma ubuswa inyama. Goba o bušwa ke nagana. Sinalentshangano. Izitshalo zomfika abazalwane. Iyena le tšhelete. Sinentshangano esisemzini Bana bazalwane. le tlhako le ba e dirileng. Kuthene singamakholwa namfowethu. Bakgothaledi ke badumedi. Mina abafowethu abamzalabo. Ke batho ba bona motswetšego. Namfowethu ozanamawana. A šuntate motswedi wa motswetšego. Noma ngaba ne-problem. Le ga o ka bana le bothata. Noma ngaba ne-problem. Le ga ka bana le bothata. Asigcini ngokubamba so. Bazalwane bagcina ngokubamba so. O ba tshwara le so. Bathi intwana bothi bahlikahlekisana. Gore ke ngwana o bone wa Mara nnete. thithi awungaphakathi. Mara ka gare ga bopheletseng ba pelo. Sahlala phasi. Ba dula fatshe. Sathi mfomo omsebenzi mkhulu asinikele yona. Ba re modimo o mele gore file go bona. Mara senze ngelizwi elibusayo. Mara a re dire ka lentswe le le bolelela. Ukuthi ekugcineni kwelanga. Gore mafelelo wa letšatši. Nami lapha kufunde selesisaka 28 verse 8. Jeremiah 28 verse 8. Kuthi mfo, Gore ngwaneso, ubisiwe wena. o mishe wena. Ufana nami nalo mfowethu. O tshwana le nna le o. Tabula amazwi. Re sepela pila. Ale nkonto kwenzekala. Ka tiro le e diragetseng. Ngikhumbula sifike ku-born again. Bona gate. Safika ku-born again. Afika go bona gate. Savela eGauteng. Afika Gauteng. Savela eMpumalanga. Afika Mpumalanga. Kwathi ekhoneni e-Osuku. Makgone mo. Kwavela i-KZN. Afika KZN. Savela ku-born again. A kenela bona gate. Ngakuyena. A go kena. Asesha ukuthi ne-team staff. A secha tiro. Kodwa kavela upastor. Ema wa tshwana. Asesha kuyikonzo. Thina siphumile ekukhululeni. Ena le tshilo go Sifuna tsamaela. ukwenza. Afuna go dira. Nathi nqebu. Kanti mohlanka. Silandelele ihloko zethu ezilapha eswasini. O latele ditlholo tsa ka tse di boswasi. Amen. Hlola ukuhlupha Amen. kwabo. Di tlo tlhola mesong ya gago. Wathi dlulani. A di bulang. Amaphoyisa akalisa. Fa e sa tshwitsa. Sawupasa. Amen. Haleluya. Hallelujah. Sike
samba forte. E tá mais. E por isso o gosto. Até o gosto. Gosto. Samba pessoal. Vai também até o gosto. Aleluia.